Elin, Meek ydw i, a fi sydd wedi addasu'r llyfr hwn, Cofio, Anghofio, gan Alan Mali. Mae'n rhan o gyfres Amdani ac mae ar lefel uwch. Stori yw hon am fenyw sy'n 79 oed, Sara, ac mae hi'n colli chof. Ac mae dwy ferch hi wedyn, Sian a Catrin, yn gorfod penderfynu beth i'w wneud ynglyn â hyn. Dyn ni'n gweld y ddwy chwaer, beth yw eu perthynas nhw a'i gilydd, a hefyd dyn ni'n gweld merch Sian, Megan, sydd yn dod i ofalu am Sara yn y pen draw. Byddwch chi'n hoffi'r nofel hon os ydych chi'n mwynhau darllen am deuluoedd ac am berthynas pobl a'i gilydd hefyd, dwi'n credu. Mae'n nofel gyfoethog iawn o ran y themâu sydd ynddi, sut dyn ni'n edrych ar hen bobl yn y gymdeithas a beth sy'n digwydd i deuluoedd pan fydd rhyw fath o argyfwng yn digwydd. Felly gobeithio yn wir byddwch chi'n mwynhau'r nofel hon.